Hello, the Takla Bhai is back. Lasi nangtum pini abang ke nephan comment along than pachini tha, labangso a hairstyle kosonlo. Langmesen di. Lason achu kachingtip ajoine nangtum nephan isi like nangpi nangji. Lapuson achu style ke nangtum madu ta chingtip hai abang ave, ne anchot. Lasi pini itum ladak kopi akam lo kevang. Pini sitame itum ison bak alam chethan dam nang pusi kevang lilo. Pini atopic abang ke social media along pima kedo linglo. Social media chot kalilo, internet along ta dam nang, YouTube ta dam nang, ba nane Chrome. Lasi kechengsi abang ke ilitum Facebook along ale itum emek chibi dam nang. Lasi Facebook along non malom itum kopilo kethek dam long ke, non malom la Facebook along abang anuttin sitame a-oso angko aphoto abang che-upload replo. Konat pen nong kelong ne. Lasi halabangso a-osomar angko aphoto kache-upload angbong abang ke ne ta dobon. Chematha krangsi ne ta do nangnak le ho. Lapen labang ke non akimi nangkeklang avirus abang lo. Laso avirus nangklangkle aphrang pen ta isi avirus dothulang. Halabangso avirus abang ke non pu anta nangsuli bomlang. Halabangso a-Facebook avirus abang ke Facebook users atum aning arlo si chepatujoi titi. Lata specially so-arlo atum along. Halabangso a-Facebook virus amen abang ke WhatsApp number virus. Halabangso avirus le inut bak arloso aning arlo lutchoklo pulo tangte, koyo WhatsApp number chipi nangho pu kepost abang ke ingtontelo. Labang ke hini avirus lo. Lason ni avirus si non malom Karbi Anglong a-Facebook along abang ke juidetlo. A-WhatsApp number kehang ta anu kaprek kaprek alongsi hangret ke. Ne longle nanghang puson te non an ke long-et pu le nang. Non malom ke social media akai pina. Lasi monit ta reng-et ako le anong kachethang kali. Reng-et ako le labangso monit aphan chinine pusitame mo thilotlo pulote labangso monit madu ta chini-etpo. Lapen anong sitame mo hasa thilot apisi anong nangkachethangji. Lasi malomso bak aphan nangmen ta Facebook along pajui hetji pulo tangte chepathilot non. Lahenlo Facebook post non malom. Non abang itum langdam nang YouTube video. Pini kelangdamji abang ke lalo YouTube along kedo lapuson isi short film pu abang. Lasi non malom la YouTube along short film mate short movie pu abang chethangpik. Penang an a-production atum along abang ke casting atum overacting pikpik ta do. Bonsitame la kadokave a-video an le short film etji kali. Film pulote dak a-category belek belek do. Komat ke action film do, romantic film do, action plus romantic film do, lapen comedy film puta dolang. Bonsitame non ladak abang ke lapuson a-category thakthelo. A-video selampo, uploadpo, dak tokdunpo, short film lo. Lapuson selamlo keme-olo, sitame alangtum a-category abang divide nanglang. La comedy, la action, la romantic lapu abang divide nanglang. Lasi la short film kachethangpik along nejirpo atum ta short film selam do. Atum abang ke nonsi kechenglang. Jongsi aning hang pute ne description along a-link do. Subscribe dam tame, aning pathedun nang. Labangso production along ke nejirpo ke isi a-producer chot, a-casting atum ke inut kaprek he. Alangli amen abang ke Ronjit Singh Hanse. Lapen Facebook along amen abang ke Winter Season pusi thekdam longji. Alang abang ke Wetlet Entertainment pu YouTube channel alongsi producer kemandun. Lasi labangso a-short film amen ke Ding Dang. Iphong langphrui aphan abang ke langmesen lo jirpo. Netum ke kanghon pen banghini ta ongsar pusi kachehang ha. Sitame kechenglangpo, therak hik kedo kolo producer sahab. Chu pen nangpulo mati ko, nephan nanghang oi pulo ke. तो आज के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।